Unta. Strawberry. Brokoli. Cabai. Bawang. Salah tadi ya, ini bawang. Mangga. Cherry. Beruang. Kumbang. Kacang. Brokoli. Udah kan brokoli. Battle. Ini. Minuman. Es krim ada hadiah. Ada 3 pemenang. Yang kalau juaranya yang pertama itu akan mendapatkan es krim yang super besar. Kalau yang kedua itu akan mendapatkan es krim yang agak kecil tetapi agak besar juga. Kalau yang ketiga dia akan mendapatkan es krim yang kecil sekali, tapi nggak terlalu kecil juga kayak semut. Oke, battle dimulai. Ya. Minum. Rasakan itu tuh mau mati ya. Aku akan menyerang nih. Nanti aku rasakan itu brokoli. Tidak. Brokoli sudah tereliminasi. Apa? Unta tereliminasi. Rasain tuh, makanya jangan mukul aku. Aku itu sehat. Hah? Kasih aku nggak mukul dia. Kumbang, yuk. Apa? Rasakan itu kacang nggak? Wah, kacang tereliminasi. Halo. Tinggal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lagi. Kumbang. Apa? Strawberry. Kumbang tereliminasi. Ya. Minuman jeruk tereliminasi. Cari tereliminasi. Ya. Tereliminasi. Menjadi juara 3 Anda. Aku akan melawanmu. Juara 2 Budang tereliminasi. Oke, segitu dulu dari video kalian sekarang. Like dan goodbye. Berjumpa lagi di next video. Dadah.